Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klôm thiết bị kơmơi anai pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi dar ka thâo djơ̆ ôh. Yua dah hmâo mơ̆ tơlơi trục trặc, tơlơi tŭm apui. Ƀôdah màn hình anai dêh. Anŭn tơlơi hmâo, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơđung đĭ kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơnap tap, laih dơ̆ng tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang čŏk hia. Lu anih kơ tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi tơbiă lŏn ala. Anŭn anai tui gah kơring ih anŭn dơi, ñu hiăp ih hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ñu pơmĭn, ƀôdah tơlơi ñu pơhiăp ruă ruê kơ tơlơi Yuan truh hăng ta anŭn mơ̆ng hlâo truh anai yua hơget ană ƀôn sang ta rŭng răng, tơlah črông pơdih pơ anai hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn abih bang met wa khua mơtuan. Pơnik nak ñu ƀơi lŏn ala tơpơngư tơlơi tlih tlan anai, yua tơnap. Yua ta, yua tơlơi tlih tlan anai ta tui ƀuh pơ anai. Tơlơi tơnap tap yua ta tui truh pơ anai. Anai abih bang lu lu mơ̆ hơbâo hơbăn mơ̆ anăk Jrai ƀe anăk Đêga ta, ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Ñu kơ ƀuh, ñu čang. Čang kơ met anai, čang kơ wa dih, čang tŭ ƀơ̆ng anŏ met wa khua mơtuan ƀơi čar tač lơngiao. Čang hmâo tơlơi rơkâo kơ ƀuh kơ arăng, čang kơ arăng mơkra, jing đing, tơlơi ta mơnuih pô lŏn ala jing tơmom. Mơnuih pô lŏn, Yuan čăp ñăn ta jing ñu bản địa. Mơ̆ jing ñu nao pran anai kah. Ñu či, anai ñu čang ngă yơh. Anai tơlơi, lŏn ala ta, kem tao ta, čư̆ čeng ta, lŏm nong kơ tơreng ta abih laih. Ƀu met wa khua mơtuan ta dŏ sang krư̆ mơnă, ñu mă krư̆ abih, kơđăl abih. Ƀơi lŏn ala ta anai ngă, ñu anai jing ta dŏ pơ anŭn. Yua anai gah tring pơ anŭn lu ană plơi pla ƀôn sang ñu lĕ. Ih lŏng ih kuet hơi, anŏ mă jua ñu lĕ. Anŏ hrơi sai sang tơpon mơhai hŏ laih, ñu lĕ. Ñu rơdŭk hrơi anŭn ñu phak mă ƀơi Jrai, ƀe ta đa 6 triệu, đa 10 triệu, đa 5 triệu, čưh ƀe keo anŭn 6 triệu, 7 triệu, thu dih kơ phak mă. Jing anai ñu blơi lŏn hrơi anŭn. Anai ngă, ñu sai sang ta anŭn krah ƀôn mơhai hŏ. Hlăk kơ dŏ mơ̆ng lŏ kơ ƀuh yơh, ƀuh klă yơh lŏng anai. Ñu hyu mă prăk ƀôn sang hyu dŏp. Tơlơi công an lĕ gơ̆p kơ tơlơi anŭn. Ngă mă lợi dụng mơ̆ng luật ñu hơi anŭn, anŭn dŏp mă ƀôn sang. Kơ ƀôn sang anai ngă hmua anai ngă, ƀing ih Tam hơi. Ƀing ih Tam, ƀing ih Tư hơi. Ƀing ih Hùng hơi. Ƀing ih Lự hơi. Ih ƀuh yơh, ñu nao, anai ngă lĕ. Ƀôn sang ta lĕ, Yuan ñu nao tơkĕ yŭ tơm ƀuh čư̆, pheo abih čuh lŏ hŏt anŭn. Tao hrơi lŏ hŏt, hơbâo hơbăn ƀơi ƀơi ñu lĕ. Djŏp sa čô ƀuh sang Yuan mơ̆ lŏ hŏt yơh. Keo đet keo prŏng năm ôh na đu na keo anŭn. Ñu phă abih yơh, ñu čuh lŏ hŏt, ñu tao hrơi lŏ hŏt, keo đet keo mơ̆ ƀang, keo tơpŏng, keo khia, keo krô, keo tuh. Mă abih yơh. Anŭn lĕ. Ƀôn sang ta čang ngă hmua mơdê lĕ čơ mă ƀe keo phak. Tơm mă kuai djŏp klŏng djŏp lan anai jing ƀôn sang ta ƀu lŏn nao hĭ dêh. Ƀôn sang kơ ƀuh hrơi kuai lĕ điện thoại. Ñu hrơi ƀu brư̆ ƀôn sang mơ̆ tơlơi hil anai. Anai, ayŏng adơi ƀôn sang ñu lĕ. Anai, mơi mă tơm rup tơm anŏ, anai dih anŭn mơi čang mơit anai ƀơi ih. Ñu lĕ. Kâo lĕ kơkuh bơni kơ ƀing ih, ƀing ih khŏm sĭ khĭn. Lĕ čang arăng ngă brơi ta soh mơ̆ lĕ, ta ngă ta pô ƀơi. Ta mơtiah hrơi, mơ̆ ta kuai. Kuai đưm lŏ, yua ta mơtar arăng pơblah, pơčăm, pơbiêng hă, hrơi anai hă. Ƀu djă điện thoại, phat TikTok ti thâo mơ̆ hă. Kuai arăng yua ngă anai ti arăng thâo mơ̆. Ƀu lĕ arăng ngă mă lŏn ala ta arăng čăm biêng kơ kơđăl ta lĕ, ta ƀu khĭn kuai mơtiah hrơi lĕ. Anŭn ta huĭ. Yuan kơ anai pơjăm hĭ tơlơi hơdip ta anŭn. Yuan pơtah hual hĭ ta anŭn. Yuan ngă mơ̆n anai lĕ. Đa ƀing met wa khua mơtuan ta, ta anŏ čŭk ƀơi plơi pla ta anai. Đaŏ hơbĭ đing ñu, ñu pơlpuh abih laih anŭn lah. Ñu čăm abih laih yơh. Mơnŭk abih laih ƀing anŭn. Ƀu thâo dơ̆ng ôh. Anai đa mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi met wa đa ñu lĕ, đa ñu lĕ. Anŏ ih lĕ djŏ mơtam ngă djŏ yơh. Mơ̆ anai pơ anăp mơ̆ čang mă lu anŏ tin brơi mơit hrơi ñu lĕ. Mơit hrơi yơh bruă ta, lŏn ala ta. Arăng dŏ pơ ta, ƀu hmâo tơlơi pŭ pơ̆ kơ ta. Yuan jing thực tế Yuan anai pơ ta bất hợp pháp arăng lĕ. Bất hợp pháp sa. Dua tơ ñu mă lŏn ala pơdjai ta anai. Kua hơn bất hợp pháp tơ. Ñu ngă hàng triệu ñu pơdjai ta. Hàng trăm, hàng triệu, hàng nghìn, hàng tỷ lĕ ñu pơdjai ta. Anŏ ta lĕ anai ñu lĕ, ñu čang hil, čang anai kơ ta mơ̆ anai ñu lĕ lu ƀơi ayŏng adơi ƀơi ama kơ lâo lĕ. Ñu lĕ anai. Anŏ mơi čang čŏk prăk, arăng čang mă pơsar anŭn ñu lĕ. Tơm tỷ lĕ, mơi tơm čŏk tỷ lâo ñu lĕ. Čang mă huĭ. Ƀuh, anai ñu huĭ. Ñu huĭ mơ̆ anai lĕ. Đơ ƀing nao ƀu mĭn hlơ̆ hă, anŏ mơ̆ng lâo thun ƀu gah treng kơ hă. Kơ ƀu lĕ treng ayŏng adơi ta ƀing dah đĭ ƀing anŭn, ƀing anŭn ƀing ngă bruă kơ ƀôn sang anŭn yơh. Kơ ƀuh. Kơ gah treng kơ. Treng kơ ƀu hmâo ngă bruă đi čar ôh. Ƀu hmâo yơh. Lợi dụng mă anăn Ơi Adai, lợi dụng mă anăn anŭn đuaĭ ta pô. Mơtlaih ta pô anai lĕ, hmâo prăk kăk hơ̆k ană plơi pla ƀôn sang ngă pơ̆k sang blơi dih đĭ. Tơ ƀuh tơlơi ƀôn sang lĕ, rai kơ ƀôn sang lĕ. Kâo rai anai, yơh anai yang ƀôn sang. Kâo rin tơ mơ̆, mdrŏng tŭ, mtŭ, ƀu hmâo tŭ. Kâo rai kơ ƀôn sang yua kơ Yuan ngă. Kâo ƀuh leh tơlơi tleh, ƀuh leh tơlơi tơnap, ƀuh leh tơlơi ruă Yuan ngă kơ ƀôn sang. Mâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆ rŏ. Anai, ƀing ƀôn sang anai yơh. Anŭn ƀing đa lu lu lĕ đaŏ ñu lĕ, anai ñu lĕ. Đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn. Ta ngă hiam kơ. Ngă hiam arăng pơdjai ta. Ƀu ngă ƀu hiam pơdjai mơ̆n. Tơlơi đaŏ anŭn brơi thâo. Tơlơi đaŏ anŭn mâo tơlơi hluh. Đaŏ đaŏ lĕ ngă hiam kơ, ngă tao kơ. Ƀing anŭn arăng jom ƀing lĕ. Niang, ƀing anŭn arăng tơpeh ngă niang. Tơtư, Yuan lĕ ñu, tơtư. Arăng thâo lĕ lah. Arăng ƀuh yơh. Arăng pơmluk hĭ ta yơh, ta ƀuh tơ̆ng lĕ. Anŭn ƀing ayŏng adơi ƀôn sang yơh ta, ta đuaĭ rai anai, anai ñu lĕ ta lĕ tuyên truyền ñu lĕ. Đừng nghe lời người xúi giục, người nước ngoài. Ta ƀuh ñu, yơh ñu lĕ kơ ta, ñu lĕ sar anŭn mơi đi ñu lĕ. Đi bên kia là có siêu thoát nữa ñu lĕ. Đấy, đi vượt biển rồi cái xúi giục, lôi kéo. Nó mâo lôi kéo lĕ. Tơ lôi kéo, yua ta lôi kéo Yuan ta ƀu lŏn ala ta. Yuan čŏng nao mă lŏn ala ta lah. Chính người Kinh giết người cướp của. Người chặn đường giết người này. Lĕ anŭn dŏ ƀu lŏn ala ta mă hĭ ƀôn sang ta, krư̆ ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta lĕ ƀuh Yuan ñu mă krư̆ hĭ ñu. Ñu dŏ pran ñu phat. Ƀuh lŏn ala ta hơnai ană ƀôn sang lĕ Yuan ñu ngă kơ ta anai sang hră mơ̆ng ngă lu. Lah. Kơnư̆ ngă sang krư̆ hĭ lu. Sang krư̆ hĭ lu. Lĕ dơ̆ng ană ƀiă ñu mơ̆ng Hà Nội ñu tơ ñu ba anai ma túy. Thuốc lắc, lu các, Yuan pia các thứ vân vân yơh. Ƀing ia tơpai mơñum anai, ma túy mơ̆n anai, sŭp ƀơ̆ng ma túy mơ̆n anai. Abih bang ma túy sel yơh. Anŭn hiư̆m pă ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip ta ƀuh anai yơh. Anŭn ta ƀuh hmâo tơlơi ning rơngot kơ ană tring ƀôn sang Dega ta lĕ tơdah ta ƀu thâo pơpư̆ ôh, ta ƀu thâo pơhrăm ôh ană čô, lĕ dơ̆ng thâo pơgang ôh dơ̆ng ană tring ta pô, kơ djuai ania ta pô anŭn jing mơ̆ng anai pơ anăp ta lĕ rai lu yơh. Rai lu yơh. Kơnơ̆ng dŏ pơ rơngiao đôč yơh hmâo tơlơi hơdip. Gơ̆t kơ mơi kiăng lĕ ƀơ̆ng dŏ pơ rơngiao lĕ. Dŏ pơ rơngiao đa dŏ pơ Thái. Đa Campuchia, đa pơ Canada, đa Philippines, đa Úc, đa Phần Lan, đa Mỹ, đa New Zealand, lu čar. Ƀing anŭn anai hmâo tơlơi hơdip biă. Riêng kơ tui kơ ƀuh hơnai ană phŭn lŏn ala ta pô ƀu hmâo tơlơi hơdip. Hmâo tơlơi hơdip, rŭng răng či. Ngă lŏn ñu mă lŏn, đĭ dêh mă lŏn mă, đĭ dêh mă. Đĭ dêh ih ƀuh mă đĭ dêh. Rơdêh ih ƀuh hiam hmâo hră hmâo laih ñu črâo ƀuh hiam. Ƀuh hiam ih hmâo laih ñu črâo mơnil. Mơnil ih hmâo laih ñu črâo signal. Signal ih hmâo djăp laih ñu črâo lŏp. Lŏp lui. Lŏp pih. Ñu phak mŏ anăk rơgơ̆ lah. Mŏ thực tế kâo lah lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Phak ih mŏ rơgơ̆ anai lĕ 1,5 triệu ñu lĕ. 1,5 triệu lĕ lăn dua nao lĕ ƀu hmâo hră brơi wĭt kơ mŏ anăk kâo gơ̆. Ñu đăm brui hŏ. Phak mă 1,4 triệu ƀu thâo mă tram. Ih ƀuh yơh, hlơi cướp anŭn lĕ ƀôn sang. Ai cướp đấy. Người Kinh cướp. Đấy, chặn đường. Chặn đường cướp của. Cướp của. Ih ƀuh nao tăm anai lĕ. Đăm brui hŏ, đăm nao mă brơi ih wĭt nao. Nao yua kơ lŏp ih nao ƀu djơ̆ hơp hăng nao lŏp ƀu dih nao anai ôh. Lui. Lui. Anai jing mơi nao mă 1,4 triệu hơi lui hơi mă tram. Ih ƀuh hlơi anai lĕ. Yuan klin kơ lăm ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh anai arăng lĕ hlâo brŭ tơgŭ ngă dơ̆ng anai hŏ. Hlâo brŭ tơgŭ ngă dơ̆ng hlơi lĕ Bác Hồ kơ djai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă rup Bác Hồ kơ anŭn yơh ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ƀôn lan ta. Tơdah arăng tơña anai ñu lĕ anŭn, ƀu djơ̆ mơi ngă rup Hồ Chí Minh ngă. Rup Hồ Chí Minh. Hồ Chí Minh pă lĕ rup, kơ rup đôč lah ƀing ñu pô ngă lah. Lah ƀing ñu pô ngă lah. Kơ ƀing kơ hmâo ngă dơ̆ng kơ. Kơ djai lĕ. Kơ djai lĕ lĕ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng kơ mơtiah đi, mơ̆ng thơ đi. Mơi čưm tui ôh, Yuan ngă kơ ƀôn sang mơi, ayŏng adơi mơi. Plơi pla mơi. Mơi čang lơnge mơi kơ čang. Mơi čang lơnge, čang mơak, čang bưp ƀôn sang plơi pla ta. Yua mơi hrơi anai mơi lĕ, hrơi ta kơ čang jơm drŏng ih, čang jơm mơ̆. Tơlơi ta ƀa đuaĭ hrơi anai, arăng čih jrao ta anai, arăng pơdjai ta, arăng krư̆ ta anai. Ta đuaĭ hrơi anai anai ta ngă ta mơtiah đĭ. Yua kơ lĕ nao yơh, pơtring kơ ti anŭn lu lĕ. Nao mă mrâo anai ñu lĕ ngă đĭ, nao truyền hình ñu lĕ mơtiah đĭ. Mơ̆ kơ ngă mục sư kơ mơ̆ mơtiah đĭ kơ ti. Đuaĭ tui hĭ Yuan, sĭ krao hĭ ƀôn sang lĕ. Krao ƀôn sang pơyơr, ƀơ̆ng hĭ prăk ƀôn sang pơyơr anŭn. Ƀôn sang ngă črăn 10 đah thun anŭn. Mă 10 sang mơdê lĕ. Mă hĭ mơdê brơi anŭn yơh. Ƀơ̆ng hĭ anŭn. Kơ ƀôn sang ngă črăn 10 đah lĕ mă 10 triệu, pơyơr 1 triệu. Đah 100 triệu, či pơyơr 10 triệu, kơ anai ngă črăn 10. Ƀing anŭn mục sư anŭn yơh. Anŭn arăng yua anŭn mơ̆ ayŏng adơi đah ñu lĕ. Mục sư ñu lĕ, thổi tiền hoa mát ñu lĕ, sương công cô mua công mát. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn, ƀing anŭn ƀing mục sư anŭn, gah ƀă kơtring ta ti anŭn. Ƀing Yuan, Yuan tơk, Yuan git gai rai dưm rai prăk anŭn. Anŭn Yuan trŭn sô rai, jing pơlam abih ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ tơ yơh đơ ƀing tring gah kâo nao ƀơi čar Mi, kâo ƀuh. Ƀơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ayŏng adơi kơ ƀing hơđăp kơ. Yua wa mă hiu kơ, yua ƀing anŭn kơ mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Lĕ ƀing mrâo nao lĕ đơ ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀuh yơh lah. Kâo kơ ƀuh lĕ kâo mơtiah đĭ ayŏng adơi, đơ arăng ngă kâo, đơ arăng lĕ kâo, kâo mơtiah đĭ yơh, brui đĭ yơh. Kâo brui anŭn čang kơ arăng kra, kâo ngă ƀu dưi lơi. Tơm ƀôn sang, yua ƀing kơ lơgơi kơnao kơnăk tih. Ta đaŏ Ơi Adai kơ wơ̆t kơ Ơi Adai, Ơi Adai mơkra brơi pran jua ƀing gơ̆ kơnong kơnăk ƀing tông Kim Canada anai kơ yua lĕ mơi si Kim. Ngăn yang tơ ƀôn sang mơi mơthưr đĭ mơi mơtiah đĭ mơi ƀlui yơh. Mơi lĕ ƀlui anai thâo yơh kâo. Ƀu dŏ lŏn ala tơpơngư đĭ ăt mơsĕ yang tơ. Kâo ƀu tui yơh, ƀu hmư̆ ôh, lŏn ala kâo, pơk sang kâo. Yuan đĭ tơl tring, tơl anih anŏng ta. Yuan nao pơrai ta. Anai thâo lui kơ ñu lĕ. Yua ta hrĕ mơ̆ng anai ngă lĕ, hrĕ čar Thái. Thái lĕ bất hợp pháp đúng, yua yơh hĭ. Yua yơh ta bất hợp pháp. Ta dŏ čar arăng. Ta dŏ čar arăng. Tơpul lĕ Yuan dŏ lŏn ala ta ngă lĕ, bất hợp pháp lĕ. Ƀuh yơh. Anai ñu mă lŏn ala pơdjai ta krư̆ ta hrĕ ngă lĕ. Ñu hơi čing nao pơdjai ta yang tơ ƀôn sang. Mơi kơ thâo lĕ mơi dŏ čang tip mơi anai. Mơi dŏ hrĕ anai čang phaih, mơi čang mơtiah đĭ. Čang kơ ƀuh kơ kâo. Kâo anai čang arăng mơkra brơi, kơ ƀôn sang, kơ ƀing sa čô ta, kơ ƀôn sang, kơ ƀing pơđaŏ. Tar ƀar lŏn ala anăk Dêga ta dŏ pơ anŭn. Anŭn yơh. Yua Yuan ôh, yua nao pơ anŭn pơhuĭ pŭ kơ ta, luă gŭ kơ ta. Čar Mi lĕ gơ̆ kơnong kơnăk. Luă gŭ mơ̆ kơ čar Bê Đen. Anŭn lah. Thụy Điển. Thụy Điển. Ƀuh yơh, anai ñu dŏ pơ anŭn. Ñu dŏ lŏn ala kơ. Tơpă arăng kŭm pŭ. Anŭn yơh. Arăng xây dựng brơi. Arăng ngă pơmdrŏng pơlgơi brơi. Anŭn kâo ƀuh kâo. Anai nao ƀơ̆ng prai krư̆. Ƀu ngă sang hră, ƀu ngă sang ia jrao ôh. Ƀu ngă jrao ƀai ta mơ̆ thâo ƀai ia jrao anai, tlao ia jrao pơjing hĭ. Yua hĭ ƀiu ngă kơ anŏ ih khuă kơ anŭn. Tlao ia jrao anŭn anŭn ƀiă hrăm tŭk tơtluh drah jing anŭn tlao. Jing tlao yơh, tơ mơyui kơ lah. Lĕ mơyui kơ anai lĕ. Lĕ lah kơ mơyui kơ đaŏ anŭn kơ pơjing dơi kơ ngă trưởng pơ sang ia jrao. Ƀu yơh, anŭn ngă. Ƀu ngă ƀai pơ sang pơ prŏng ƀai anŭn. Tlao jrao pơjing ƀiă yơh. Ƀu đaŏ Ơi Adai anŭn, mă abih ƀing đaŏ kơ, ƀing đaŏ đaŏ kơ anŭn. Mă anŭn ƀing mrâo anai yơh ngă mục sư tao hrĕ, anai ngă hră abih đĭ ñu lĕ abih yơh. Yang tơ ƀôn sang. Tŭ kơjăn yơh ta, yơh ta anai phaih yơh yang tơ ƀôn sang. Tơlơi ƀu phaih, jing mơ̆. Jing mơ̆. Ƀu phaih, jing mơ̆. Nao yơh. Mơtiah kơ arăng thâo. Eo kơ arăng mơ̆. Yơh Yang Yêsu lĕ kơ ƀuh kơ mơ̆, kâo kơ ƀuh. Khŏk pơbăng kơ arăng pŏk. Anăk kâo thâo mơ̆ ñu brơi phrâo dih. Anăk brơi mă, anăk kâo ƀu mơnŭ thâo mơ̆ brơi kuat. Tơmơ̆ yang tơ ƀôn sang. Yơh, yơh. Kâo čang kơ djŏ, čang kơ mơ̆, čang kơ arăng tah, arăng gah, arăng djru. Arăng ta ƀu lên tiếng, lên tiếng dơ̆ng lĕ. Anŭn yơh. Brơi anăk ta lên tiếng hă. Ta kơ ƀuh đĭ hă. Arăng anăk ta kơ ƀuh hă. Anŭn ta rai. Anŭn yang tơ ƀôn sang. Brơi kơ ƀôn sang ta gir run. Lĕ anŭn kâo čang rơmang ta mơ̆ Ơi Adai thâo mĭn. Yơh Samson kơ anŭn mơ̆ Ơi Adai mơ̆. Tơm tui ngă. Kơ arăng hô mơta, kơ mơ̆ lăm ta, kơ thâo kơ ƀuh đĭ mơ̆ lah. Kơ ƀuh đĭ anai ngă kơ lĕ. Brơi ta kơtang ngă mơtam. Ngă yơh. Kơ jing mơ̆ kơ lŏn tơ, kơ ƀuh yơh sẵn sàng jing lah. Anŭn yang tơ ƀôn sang. Ok, bơni ƀôn sang khăp ih hmư̆ laih tơ, yang tơ đeh mă ču ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ tŭ čang rơmang kiăng mŭt lĕ rơngai. Anŭn mơi ruă ruê anai ƀiă mơnit mông yang tơ ƀôn sang ah, kâo khăp pap mơ̆ mơnit mông tơ.